Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teteh tinggal di kota mana? Makassar. Oh, Makassar, Sulawesi Selatan. di Sulawesi ya. Coba sampaikan lagi keluhannya. Ini apa? Batuk. Sudah lama. Ya. Influenza terus. Berarti hari-hari itu meler terus itu ya teh gitu. Iya. Sudah lama, ya sudah. Sudah berapa tahun dari sekarang? Sudah sejak saya tinggal di sini sudah ada 6 tahun itu. Iya, 6 tahun. Berarti sakitnya itu semenjak tinggal ada di rumah itu? Iya, selama saya masuk di rumah ini saya tidak berhenti sakit. Batuk terus, berobat kemana-mana tidak sembuh. Enggak, yang saya pertanyakan gini teh, awal mula sakit apakah ketika menempati rumah itu gitu teh? Iya, waktu saya ada di kampung tidak sakit-sakitan, bahkan saya kerja Pak Ustaz. Ya. Saya kerja, saya tidak sakit-sakitan. Sudah bisa menangkap ya. Ini gangguan utama memang ada di dalam rumah gitu ya. Jadi tadi airnya sudah siapkan, airnya yang 1 ember. Oh iya ada di dapur. Nanti gini, ditaruh di belakang HP atau di sampingnya HP sama air minumnya gitu nggih. Oh iya. Ya. Berarti saya bawa ini ke dapur. Oh, boleh. Berarti selain sakit batuk terus kayak influenza itu apalagi yang dirasakan teteh badannya? Ada benjolan di payudara sama ketiak. Oh iya. Jadi memang benjolan di sini itu 80% pasien-pasien saya ketika ada benjolan di payudara atau di ketiak itu 80% itu dipicu oleh gangguan jin nggih, teh nggih. Terus selain itu apalagi yang dikeluhkan? Ya itu. Ditaruh di AP-nya, ditaruh di ember itu aja, disendenkan di ember gitu. Jadi saya yang ruqyah badan sama ruqyah teteh badannya. Nah, sekarang kameranya diarahkan ke teteh aja. Nanti kan suara ruqyah itu meresap di dalam air ya. Ketika suara ruqyah ini nanti meresap ke dalam airnya, nggih. Ini dulu tuh rumahnya ini rumah beli atau gimana teh? Rumah apa? Bujang sekolah dia tempati. Rumahnya siapa? Bujang sekolah. Rumah Bujang sekolah. Iya, kan saya tinggal di dinas. Di sekolah. Teteh ini termasuk guru gitu nggih? Bukan, suami. Bujang. Oh iya. Ayo, HP-nya diarahkan ke teteh sekarang. Yuk. Teteh sekarang berdoanya seperti ini ya. Berdoa supaya buhul-buhul sihir yang ada di dalam rumah itu maupun buhul-buhul yang ada di rumah dukunnya dibatalkan Allah nggih. Terus rumahnya dibersihkan dari gangguan jin, sihir maupun air nggih melalui sarana air ruqyah nanti nggih. Iya. Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawalla salihin. Sembuhkan badannya teteh dari gangguan jin sihiran ya Allah. Sembuhkan dari penyakit medis, ya Allah. Jadikan air ruqyah itu ya Allah sarana kesembuhan rumah, kesembuhan badan dari gangguan jin sihiran ya Allah.
wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatul lil mu'minin wa shifaa'un lima fi sudur wa shifaa'un lima fi sudur wa shifaa'un lima fi sudur qul huwa lil ladzina amanu hudaw wa shifa. Allahumma rabbana, sembuhkan rumah Teteh dari gangguan jin siran ya Allah. Allahumma rabbana sa'di bil basa isfi anta syafi la syafi'a illa anta syifan la yughadiru saqama. Sembuhkan, mudahkan kesembuhannya ya Allah. Teteh apa yang dirasain? Sudah enak. Sudah enak. Sudah enakan. Sudah enakan. Nih, Teteh, ini sepertinya itu gangguannya itu mungkin penghuni sebelumnya, Teh. Iya, iya, karena yang dulu juga sudah meninggal. Sudah meninggal kan? Ya, pokoknya ini targetnya itu sebetulnya bukan Teteh sekeluarga, tapi sebelum itu, ya. Tadi waktu di Rukia perasaan saya ada ular di belakangku. Ya, caranya di situ memang penuh jin-jin yang menjelma ular di belakang itu, ya.